Taqsiṭ-agi, c'est les fables de Jean de La Fontaine, agi d as-iqqar Le Corbeau et le Renard, i d-rriɣ ɣer teqbaylit, agerfiw akked ubareɣ. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, ters-d tgerfa ɣef ttejra, s ufermaǧ yeččur yimi, rriḥa-s tewweḍ-d lqaɛa. Abareɣ fell-as yettnadi, yefreḥ aṭas mi t-iwala. Igerf-d allen-is s igenni, imeyyez yufa-d lfekra. Yenṭeq s lekdeb d tiḥerci i ṭṭir illan sufella. Ittcekkir deg-s yettɣenni, d tagerfa yifen taninna. Abareɣ di lqaɛa yettgani, iɛuss mkul lǧiha. Tagerfa tneṭq-d ur tuki, s zzux i tebɣa ad d-terr ccna. Afermaǧ-nni mi d-yeɣli, s imi ubareɣ qbala. Ad t-yečč uḥric d imensi, yaxi ddunit d tiḥila. Taqsiṭ-agi ur d-teḍri, newwi-tt-id kan d lmeɛna. Tikwal telha tsusmi, anida i tesɛa nnfeɛ. Tikwal telha tsusmi, anida i tesɛa nnfeɛ.